Horas madhita salhutna. Persyajaran menugut hari Jumahat 30 September 2022. Pangoloyon ni Elisa. Di hatabatakon perhubas ni dalihan natulat fensian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Sada Raja-Raja 10 ayat 20. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala merlojong mangihuton si Elia di dokma ualoas au jolo mangummadamang dohot dainang asa hui hutoko. Dungi ninna si Elia matuibana laho maho mulak ayahado nahubaheni tuho. Iaon dada pajuaon alay ujian hapursiaon. Elisa iko mangetong laba manang rugi tu ibana sendiri mabuat putusan majalo manang manulak pajuwoni. Molo ibana makarikoton tumagot tading dijabuhu mangaton akka parutungan na gabe mahap ibana miat dijabu. Alay diat tu si Elisa do lapatan ni pajuwoni. Diboto ibana do ia pajuwoni harorona siya debata dibaheni dang maralang ni roha ibana mangoloi. Dada tu hasonanga portibi ibana mangoloi pajuwon gabi na poso ni debata manang maniahon partikian asa marsada raphon na posona. Jada dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi. Ula-ula ni horbo ido dipake marmasak juhuti. Jala dilehon panganon ni akka naposona. Dungi borhat maibana mangihuthon si Elia. Gabi parhaladuna. Dada maralang ni roha ibana manadikon jabu halumuanna. Laho mangihuton panurirang naso martot tungolunay. Aut sugeri si Elisa manukut tu si Elia. Aha na nibuat na siyan ibana. Aha ulaon na. Ia alusna ima. Debatado ubotosa. Ibana do pabotohos sa tuho. Moloho pa imahot Tuhan. Ibana na ikon mga lusi ganup suku-sukumu. Roma ho rap doho tahu. Molopos roham iya debata jong-jong di pudiku. Jala soarana do si bigyomu. Molobui dia toko sudi na bolong alay ho buy madapot hinadinggan ni debata Roma ho. Alpha dan Omega jilid 3 halaman 122. Laho tu halingganon, ho saunari manang saliling-liling na dumenggan ima pasahato diri sa luhu na tu hasitongan asa diboto portibi di dia ho marhajongjongan. Amanat kepada orang muda halaman 22. Songonima sahat ni persejarah dihita manogoton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita, dina mangarali tu ari sabat nauli. Horas.